Chicos, nos encontramos en plena naturaleza acá y estamos haciendo un fuego. ¿Cómo se maneja? Si usted tiene el don, lo más importante es saber cómo manejarlo. Es que me da miedo. Se ocupe de eso. Y se ocupe y que neutralice. No es para que entonces... Echamos eucalipto. No sé si en Colombia hacen eso también. That crap. No, jump on it. Jump on there with your feet. Let's see if you can make some sparks. Yeah. Ready? Oh, yeah. There you go. Whoa.